Kejakong birak si ne pini arni ke ladak sitame ne kedo nangkok athe dokoklo. Pima netum banghini ke jakong isidet. Harium. Nangtum pima ne chor aphan lelok aphan pirthe kevang aning kehang papleng tu. Pima lapuson ning oi ning duk. Nangtum pirthe solangdo arat atum. Lapuson langroi langjeng aphan kachinek koinai. Nangtum si ingjinso sema. Harium. Lapuson ke ne sitame ning kangsam si angthek kachipaklanglo. Pima lapuson ne chor nangtum aphan nangkachipi nangkachipajir ahut ke. Lapuson alang keme a kachithengklong nangtum ning samsedet ma. Lapuson kachinek koinai nangtum pirthe akhi adat kiluk ajoksi. Pini arni pini adap sitame lapuson ne chor ne lok. Chiru jana pen sitame kachinglu kachingthi nang ke nangtum kopi rat aso kachinghon nangthek kachipaklangdunlo. Harium. Nangtum non lapuson aphrang ateng ason kachiman thekji. Aphrang alangroi alangjeng ason chipaman thekji nangtum jakong do ma. Harium Prabhu Mahadev. Harium. Lapen ne chor kereng-et arnam kevang. Jakong kethe parpik. Lapen horang kethe parpik. Lasi Honra Rongphar. Nang arnam aphan kachinghon nangthek kachipaklangdun ke. Arnam alam kidite lapen kevarve ke. Nang laso amonit aphan arnam si kenangji ma thapora si kenangji. Opo. Halaso ahir kevang cheng ahut ta Ma Durga nangchethanlo. Nephan thapuna pu nangkimri. Lapen thapuna pute ne ar-e ta chitovar dorde, arvi ta chitovar dorde pu nangkethan. Lasi pini arni ke ne nangphan nangchechakdunlo pai. Ne ke arnam si kenai. Lasi laso amon thapuna pu ne pupe arnam, mondir pusi ne pupo. Lasi nephan ke arnam si nangji. Lasi arnam kereng-et nangtum Karbi solangdo arat do-an atum arnam ajakong lapen ahorang nangji pulote nangtum mondir pu chipunoi lapen ma kangthir ahem pu chipunoi. Pima ladak ke ma si jakong kethe lapen horang kethe bina. Lasi lapuson sanglang sangli keso ke-un-e atum aphan ansa kepameji ajakong ahorang dolo. Lasi monit atum ke ning kethethe lapen ning kangsamse kilu kede kaporman atum sitame kedokok tahailo. Bonsitame lapuson atum aphan ke ladak ke kengpak nangchibilo he. Pima arnam kereng-et kevang le monit atum kabisa se ning keho ning kephit pen me heno kaporman lake jakong chibidun thekhe. Lasi nangtum kopine ning kangsamse nangkachethan nangkachimumdunji alam do ma ne Prabhu Mahadev aphan. Lasi Ma Durga nangkachethan, kopi alam si nangkachethan si lapen nangkachimumji alam kedo ma. Pima ne ta ning samsedetlo. Pini ason lapuson suwa sudi pen chinglu chingthi nang ne ne chor ne lok aphan ke ne ta chingjinso do. Nangtum solangdo arat Karbi arat do-an atum sitame nangpai aphan kachimatha angthek nangtum chipaklang asonte pini arni ko-an ne ning karongji. Bonsitame angthek avedetlo. Bonsitame ne chor ke pirthe arat apai bina. Lasi kachipartum nang ke kedokoklo. Lasi Ma Durga nangkachethan. Harium, Harium, Harium Prabhu Mahadev. Nang ne chorlo lapen nang ne loklo. Sitame pini arni pini adap ke ne sitame chethan nangkoklo, chimum nangkoklo. Pirthe aso atum ke cho nangkok lapen ju nangkok. Bonsitame choklem aphan chodam aphan ke ne ko-an ne ningkan pharo pen sitame ne chipidunbom lapen chipajirdunbomlo. Bonsitame non ke tangka poisa maha keluk ajoksi ne langroi ne langjeng ne havar an sitame nephan nangthang ho-etlo. Pima lake Karbi aso atum sitame nephan ne ok kevai nangkecho asonsi nangthek nangchipaklanglo. Nangtum pine nangkethandunji alam do ma? Ne kaningje kechokche athe dokok ma? Cho nangpo lapen ju nangpo pirthe aso atum ke ne somarlo. Lasi ne ko-an ne kachipilo. Ne lang ok kithi lapu-an anghor anghor ne ingno. Nangbonghup nangbonghup ke kopi angtheklo. Ne ne somar aphan pacholang pajunang pusi langroi langcheng longle nanglo si ne nangtum aphan nangchipachirlo lapen nangchipilo. Bonsitame kithi anghor anghor ne ingno lapen ne homkam ne hemrai along varsek tisek ke gope angthek nangchipaklanglo. Nangtum irui vet si chochotpo ma? Chonangkoklo, junangkoklo. Ne laso langroi lapen laso langjeng along ne somar aphan tangka maha ne ko-ansi kachipipelang. Methang atum kechong ho kethe lapen kejunang ho kethe. Methang hem rit aphan chimathathe. Chokrak junkrak kangri kangkrang arnam aphan kekroi angthek kachipaklang avepin. Ne ko-ansi ne somar aphan labangso langroi nangkepilong pen nangtum ko-ansi nangtum khidak kelongle kedolang. Nangtum kachoklemji aphan kachodamji aphansi ne longri longpar havar nangchipilo. Bonsitame nangtum methang laso ahavar kachiphang ho. Ne nangkapingkhat alam kali, lapen ke ne nangkachorung nangkachotoi alam kali. Lake methang poisa keluk ajoksi lapuson nangtum longri longpat chiphang ho lake. Nangtum la arnisi vet kecho pen nangkaidorpo ma? Lasi ne kaningje kopine kechokche dokok ma? Pirthe ok chonangkok lapen junnangkok. Bonsitame arnam aphan ingjinso se ma? Netum sining angsong pen netum ne keng archim ne bang archim nangkepaklo alangsi keme ma? Ne nangkepi alangroi langjeng alangsi non kemelo, nangtum chimathatha. Netum angsong pen lang nangkepi ke netum pirthe along suwa suti kecham aphansi netum angsong pen kelang nangkepi chot. Bonsitame langroi langjeng ke ne somar atum pachinglu nang pachingthi nang. Sitame kavedet atum ke kecho kejun aphan ta kelongledetsi ne ok sitame ne nangchipilo, langroi langjeng along ne nangchilolo. Bonsitame monit atum tangka maha keluk ajoksi la-an son suri ason ta iphong pensi nangtum pavirkokpo ma? Choklo ma, bang ta chomo avedet pulo, jumo avedet pulo. Lasi. Lasi. Klem lo, chodam lo. Lasi ne lam lapen ne mun pachethangtha. Laso alangroi alangjeng along lapuson kepachinek lapen kapa-oinai kavedet aphan nangtum Arleng aso arat atum sitame, la Deopani ahavar kedo atum an sitame, laso alangroi alangjeng along ke kachinek ka-oinai ke lake nephan nangka-oinai asonlo. Lasi nangtum tame kekroikre angthek chipaklangdun thekthelo ma? Kukluma bang e keplang kitum saide. Me heno amonit nephan nangkedong nangkesak, ke-i kaphing, lapuson me heno nangketi nangkevar. Ne ta chechak un-edetlo, lasi ne ke ingthirjir pensi ne kedopo, ne ave aphik en-elo, ne the sire the kumbong lapen ma prosad pensi ne ning chipangsampo. Lasi ma, nang jongsi tangti arong pidunde lo bang. Lasi ne kevang chengte ta ne ke ne ron nangchiri lapen ne tang nangchiri. Bonsitame has ne ron ke-ot abang, ne tang ke-ot abang, ne Prabhu alongsi ne chikidunpo, chiridunpo pusi ne ron along chiki, ne ron along chitang, ne halabangso asopo aphan lapuson sanglang sangli ne toilo. Ne bang sitame ne ke pirthe aso aphan ke ne pachini nangkok. Pirthe aso atum ke sanglang sangli lete kabisat avedet asonlo. Pirthe aso aphan ke kachiplang tap lapen ning kehang ane kachipatheji lapuson keklem tap keklem tu lapuson kachethan atum sitame dokok. Lasi ne halabangso ahut Prabhu so aphan sitame ne sanglang sangli toilo. Sitame Arnam alam kepatepek ajoksi ne ke lapuson pindeng sumpot chipaprek nangkoklo. Pirthe aso atum le ning oi ning duk kedo kali. Ne Arnam sitame ning oi ning duk dote ne angthek chipaklang nangkok. Halabangso ahut ne Prabhu akengri ne Guru akengri ne halaso ta chethanlo lapen chimumlo. Ne Prabhu nangkachekhangdun ajoksi ne kedo cholo. Lasi nangtum ke kardom kardi chari atumlo. Lasi nangtum aphan sitame ne Ma Durga, ne nangtum aphan than pachini tanglo. Lasi ne kachipa-ok abang ke mei meeting dun longle, lapen ke bija baru dun longle, arong aje dun longle. Pima ne along pen hukum longle pute dun longle. Kopine kechokche do ma ne kaningje. Lasi inut arnam akam keklem abang pute arong aje dun longle. Lapen ke lahai khila dun longle. Arnam akam alam kachingvai kachingsai ahut chetongdun nangpo. Bonsitame halabangso adim khila, halabangso adim lason puja kachepaklangdunji aron atang netum pipe, netum hikha sikha pipe arnam atum ke. Pima keso ke-un-e atum aphan, kesung keduk aphan, keso ke-un-e pute jirlo ta dopo, phirlo ta dopo, labangso ason charpu, cheparpudun thek nangji. Kopine ne kechokche kelele dokok ma? Pine nangpai Ma Durga aphan nangtum nangsomar, ne ke ne somarlo, nangtum nephan ning to-oi dokok ma? Non ta ke lapu lo ma, la nangliphan nangkepajir aman ateng nelitum sitame do padap, nanglitum Prabhu Ma aphan nelitum saki paklar, neli paklar, neli benglangchor. Neli par pen nelitum nangliphan, nanglitum Prabhu Ma nang kapil aphan nangkachordom laso angdeng anghoi lahai ajutang choklo ma chokche ma lahai nang. Choklo, lake ning kangsamlo. Ne somar lapen ne sopo honro. Lapuson akhi adat chepadatsi Arnam aphan kachinghon nangthek kachepaklang. Netum aphan nangkesikpi nangkedangpi ne lapu-an ne ning kangsam. Ne pining singkan kimi ne Ma Durga pirthe longri lapen mindar vangtanglo. Lasi nangtum akesung ake-un-e sitame ne nangchepajokdunpo. Lapuson akhi adat chepadatsi Arnam aphan kachingtingne ne, Arnam aphan kabisas ning kachethek kedosi netum aphan kechoji akasu lapen aman apeng nangkachepi lake ne ke ning kangsam parpiklo. Lasi mo ne halabangso arni arni nanglelote ne lahai an sitame ne chepi chepajir lapo. Lasi mo halabangso arni lapuson ahem arit keplang kephiji monit kengpak nangkachebi an tame therak kachekilik angthek doji. Lasi Arnam nangkepi ke lake nangtum chonghong nangji. Sitame Arnam kepi ke nangtum ning chepaningding, ning chepaningjon nangji. Pini penap amale nangtum kelong rukji kali. Nangtum lahin lahin ason ason nangtum karbar choklem pensi nangtum Arnam angthek chetheklongli. Aminu amehon nangtum angthek chethek ponlongpo. Lasi ne sitame non kecho-i lapen kejun-i sitame, lapuson sitame netum la chojor cholan lahai akam biri sore tame netum Arnam atumsi pinchonglo lapen sorjonlo. Lasi ne hukum nangpipe tik te nangtum choklemnon lapen chodamnon. Ne khin pen ke thang akesung avepo. Pima nangtum lahai ahormu keklem, lahai akarbar keklemsi netum pini arni anta sitame netum aphan man kepi sitame netum cho-i longlo, jun-i longlo. Lasi nangtum choklemnon lapen chodamnon. Nephan kardom lapen kardi apor ale nangtum nangchepinon. Mo ne arnisi nangtum aphan laso atovar sitame nangkebon angthek tame nangchepaklangpo. Nangtum tolun pen sitame nangtum cholongpo lapen junlongpo, lasi nangtum laso akam ke nangtum ingtonnoi pu ne halaso ne nangtum aphan birta chala nangthanpo. Monit rat le nangpu sitame ne Arnam ahin pensi nangtum aphan pahirjumelo. Sitame nephan sakhi milur kepaklar lapen nephan kiro karcho apor le ne nangchepinon. Kapai, hala pu Ganesh aphan tum kipi choklo ma? Nangpachethan nang. Pini ke Arnam kevang, klardak pen nangtum aphan lam mun pachinilo. Nangtum komatne Arnam kaningjesi, nangtum ne lamthe karjulongle dolang ma? Ne sopo aphan chingkiji ma nangtum? Ne sopo atum jakong horang dolo. Latum sitame api apo alongsi nangchidun laplo. Lasi netum ke non nangtum netum aphan kiro karcho atum saidelo. Lasi ne nangchethandun thulang lapen nangchepachinidun thulang. Netum Prabhu pen ke ne ke kangthirjir si kevanglo. Lasi Prabhu pen netum ke isivet ahemtun ahemrit alongsi dorakpo, netum aphan ke nangthak nangnelo. Netum ke inut asopo halabangso arni ahut keso thektik un-e thektik amethang ning kehang lapen ning kemang pensi vangji. Ne halabangso arni ahut pensi ne keso un-e kelangdun ne chepangchengdun popo atum. Ne aron atang prekjam sitame ne langdunpo. Mo bang methang ning kangsam pen te mo laso aron atang nangchikidunpo. Kalima kalang. La ne arni ne methang medet pen ning kangsam angthek nangchipidunpo. Mo itum aron atang chanpo. Itum aron atang pachan nang ma? Itum aron atang pangtangdun nang ma? Jakong ketheklong nangpo bo. Lasi ne lam ateng sitame nangtum kroinon. Nephan Ma Durga, inutvet jakong horang lake ma kangthir pu chipudet pusitame nangtum nangkhinrinon. Ne ta inut arnam jakong kethe parpik abanglo. Lasi nephan ke mo aman apeng nangchipi sitame gamosa kelok ke ning kangsamlo. Lasi ne sopo atum le nangpachingki nangpachethan nang. Hari Om, Hari Om. Hari Om. Ne Prabhu Ganesh, nephan ladu nangpilo bo. Nephan nok pongthom nangpilo bo. Nephan dubri bon pethom nangpilo bo. Nephan theno ithik dolo ma? Nephan mahaprasad dolo ma? Nephan narikol dolo ma? Ne pini lapuson kecho ning kangsam. Ne pok kethe ne chardep chardeplo de. Oh, choro lo ko. Nang itum nangkipi apot ning samjin pen nangchodengdunlo. Ne nangchodengdunlo. Lasi ladak ke ne hirjume thedung dolo. Ne kecho ne pok chardep chardeplo. Ne lapuson ne ningkhang ador keso aladu nephan nangpilo ma? Pilo ko. Sirkep lo ko. Choklo. Ning ingsampiklo. Nangtum nephan sitame nangkatingne ponpedet ajok ne ke ning kangsampiklo po. Lasi dak kedo nangkachetongdun atum aphan an sitame arnam kereng kevang ahut nangkachetongdun apot, la-an sote Prabhu Ganesh ahirjume ne chipi chepajir tekanglo. Hari Om. Hari Om. Oh. Oh, Ganesh. Oh, Kartik aphan pachipitha. Hari Om, Hari Om. Ne Prabhu Kartike jakong kethe parpik, horang kethe parpik. Ne kopi ajakong si kave, ne kopi ahorang si kave. Pirthe solang do arat atum nephan nangchinine ma? Nephan nangchini ma, nangchinine? Nephan kuchohoi aman apeng nangpipon nang komsomlo. Ne pining singkang kimi ne pi ne polong nangkachidu. Ne chohang selang si nephan man peng nangpinang po ma? Ne nepei ne polong nangkachidun ke ne pi ne po aphan ne mumar aphan aman apeng thesere thegumbong pi. Ne nangcholangdun ding nangpo ma? Lasi nephan apuja siktin ta nephan nangtingneri. Laso ahemtun, laso amondir, laso ahem arit along nephan man peng nangpangboponri. Ne Prabhu Kartike, ne jakong kethe parpik, horang kethe parpik. Lasi nening thihak te, ne mo nangtum aphan ne jakong horang nangchipipe. Lasi nephan man peng nangpiponoi, pining pen ke ne nangchethanlo, lapen ne nangchimumdunlo. Lasi nepei atum aphan man peng piponlo ke nephan nangpinangji. Nephan ta nangtingneponri. Ne ta inut Prabhu Mahadev asopolo. Nangtum chinine ma? Dak arnam kereng-et kave pu nangtum mathari dak. Mo arnisi lapuson arpu kethe kemanji. Dak monit atum rat atum jengtoi jengni vangji dak. Methang methang ninghang pensi vangji. Nangtum kehang pen kali. Pon de netum pi la man pen nangchoklo ma? Choklo, nening sampiklo. Chodengdun pame nangpo. Ne nangchodengdun pame, ne cho pame jun pame, ne pi ne po ne mumar atum pen ne tosar lapen totprong si ne chojunpo. Lasi ne nening kethira chepaklang nangkoklo. Pima nephan man pen nangpi abang ave. Nephan nangkiro nangkarcho abang ave. Nephan sitame sagi melo nangpaklar ke ne ta nepok ingkrang kreke. Lasi nephan tame aman apeng nangpiponnon po atum lapen pai atum. Nangtum asuksi nephan Kartike aphan sitame nangchematha pulote ne jakong lapen ne horang sitame longponpo. Ne ta Prabhu Mahadev, Mata Durga aso pulo. Nephan sitame nepo lapen nepai atum sitame nephan ta jakong horang nangpilo. Lasi ne ta isi jakong kethe parpik kedokok ajoksi nangtum aphan sitame kangtang kangsak pa nangchepaklangdetlo, nangtum ning oiri dei. Pima ne ta aman nangchohangdunlo, apeng nangchohangdunlo, ne chiru charna pensi ne aman apeng nangchohangdunlo. Lasi mondir along tin sitame nephan man pen nangpinon. Nangtum ne hirjume nangnelo ma? Ne Kartike, ne pining ningkan kimi pen nephan along tin amondir sitame man pen nangpinon. Nephan saki melo nangpaklar chot ke ne ta nepok ingkrang krelo, ne ta pima pirthe nangtum nang nephan men mun nangkachen ke ne ta vang nangkoklo. Lasi ne ta pirthe kengpak kachibi ke ne ta cho nangkok lapen ju nangkok. Lasi nephan tame man pen nangpinon. Nangtum aphan an ta nangchepachinidunlo, man pen nangchipinoi dei. Nephan nangpi abang ave. Lasi Karbi solangdo arat atum sitame, Kartike jakong horang sitame nangchehangponlo, lasi nephan sitame man pen nangchipiponnon. Ne sitame ning kangsamlo pute nangtum akesung aki-un-e pen an sitame ne nangchepajokdunpo. Non nangli nangchethanlo Kartik. Nelitum kan watek pi ajang pi along ke adovan tin ta nangpachimanponlonang. Lasi non nangkarjudunlong atum an sitame thannon. Thanpo. Kartik ta Prabhu Mahadev asopo lo. Prabhu Mahadev asopo aphan sitame man pen pipe pute Prabhu Mahadev ta ning samselo pu nangtum thandun tha. Ne Arnam kereng-et ke monit atum ke suwa suti dokok lapen ning kangthirthe sitame kedokok. Lasi anuttin abangphu aning angthin along ke ne ta chethan chepare dam un-edetlo. Lasi ne non pining ningkan kimi kengpak nangchibidun cheng ne man longlo peng longlo. Lasi dak ke ne dim ne klonglo ne ta chithikdunlo. Lasi ne jakong ne horang sitame dopo. Nelitum kardom along, anto te to pirthe along neli nehang pon aliphan, anto te kardom kardi kethekji aphan le jakong nangpi kang nelitum aphan ta Kartik. Lasi, laso aron, laso atang along, ne nangchiridunlo, lapen nangchikidunlo. Lasi nephan ke ko-an, ne ke aman ave, apeng ave si ne jakong ave, horang avedetlo. Lasi ne pining ningkan kimi ne pai kengpak nangkachibi ahemtun along ke ne kengpak nangchibidunsi, pin pirthe mindar vangsi ne pining ke aman longlo, apeng longlo. Lasi ne ke ladak ke ne jakong kethe parpik dolo. Ne pima Karbi arong along ke ne ke dak pensi man peng kelongdun chenglo. Lasi ne dampo. De, bo atum pa atum ning oiri ning dukri. Ne kechokche kelele arnam dok. Sitame ne ta ning kithi dokok amatsi kechokche kelele dokoklo sitame ning oi ponri ning duk ponri de. Oi, edo. Hari Om. Hari Om.